¿Sí traes mi maletita? ¿Sí? ¿Sí? ¿Quieres que te ayude en algo? ¿Te ayudo en algo? No puedo ir, tengo las dos manos ocupadas. Pásale, Audrey, de volada. Hola, adelante, buenos días. 31, a ver. Su atención, por favor. El capitán nos ha informado que en este momento se está llevando a cabo el suministro de combustible a nuestra aeronave. Por su seguridad, permanezcan en sus asientos con su cinturón desabrochado. No usan baños ni de teléfonos celulares y no utilizan flashes eléctricos o electromecánicos para fotografía. Les recordamos que está prohibido fumar, encender fósforos y similares. Gracias. Your attention, please. The captain has informed us that we are in the process of refueling the aircraft. 31, Yare 31. Ajá. A ver. ¿Vas tú? We also remind you that it is forbidden to put Okay. landmines in your device. Es 31 ave. 31. Ave. ¿A dónde tengo? A es el ventanilla y B es el medio. 31 A. Yo allá. ¿Yo dónde? Jessy. Y Yare 31 D. Es allá en ventanilla, ¿eh? Aquí. 31 D. Audrey 31 E. El medio. En medio. La pueden llevar abajo del asiento frente a ustedes. Sí, de preferencia para que subamos equipaje. Creo que sí. A ver, no, es que no saqué el de Yami, pero... Tripulación inicia recarga de combustible.